Ronti Ingti arong pen nelitum keduk thektik lo. BJP atum ningkan ko-an pen ne kehai, neli bang lason chinine-detlo lasi. BJP atum ningkan ko-an pen ne kehai kan nelitum aphan nangdong, pine Dhonsing Ingti arong me sobai. Dhonsing Ingti arong me nanglang isi, nangchechak do, meeting nangpado bom ahut ta, nelitum aphan ko-an lone, meeting nangpado abatai dopiklo, bonsitame, ali ta nangpipo puta dolo, kelang ta nangpipo puta dolo, bonsitame nanglangle, ningkan ko-an pen ne kehai ta. Lasi nelitum non abang ke, ining dokde pu asonsi nelitum dokoklo Langdong so abang ke, Dhonsing Ingti arong sobai pini pen ke, nelitum, pini lo ining masi dokdelo, BJP atum aphan ke. Lasi nelitum aphan ke non kemesen asong kachari pon asong aphansi nelitum ke vote ador sodak pen nelitum ke laphansi vote piji. Pipo nelitum ke pivek si pipo. Laso pini pilo ho nelitum kipuji abang ke, Disobai pen ke, Dhonsing Ingti arong pen ke, napit aphansi nelitum ke, napit ke kenangsot apot, napit si nelitum ke non abang ke pasulik pu. Mo mo ta napit keri jokje, lasi bonsitame nelitum ke labang ke rikvek nangji apot nelitum abang ke laphansi vote ta pivekpo, nelitum abang ke kudum apu abang ke ingtipet si paklo duppo, pathi hak hangjangpo, methor dodi nelitum abang ke lasonsi kamatha ponlo. Chingripetlo, Amarsing Tisso meeting nangpado ahut, ko-an lo, ladak meeting nangpado ahut, nelitum sarpimar anglum si nangkarjapdunlo, sarpimar anglum si nangkarjapdunsi lam nangkaningjelo, lam nangkabojailo, bonsitame pi apotlo pini anta, na, kevan thekthek ke. Laso vote le kehailo pulote, neliphan le vote nangkejok, nangpahaidetlo pulote, tovar ke 5 tarik lote, nehem asor aphansi nangtoipo, tovar ke kelonglo, nanglitum echet ta nangli ningbi nangne pusi nelitum aphan nangchechakanglo. Ante kopi apotlo non pini arni an nelitum tovar atheklongle. Lang ta ko-an e kosto nelitum. Non ta hodang chehem adongkol kosontong bang, ke-e choklo ne, laso adongkol alongsi nelitum lang kachosok damtong ampronglo. Lasi henodet pusitame, nelitum non puta bonai dunlongle pinlang, keduk ajok kavedet ajoklo nelitum keduk arat. Dukpik anlo nelitum, Dhonsing Ingti arong pen ke duk ansi duklo. Lasi nelitum pilo, kedukde puke eson ta avelo. Arve kejang punoi nelitum ke tovar lang kachosok dam anta jeni tini lang kenam abang ke joithu kelang nelitum ke. Chonam nangne puvoiphit sitame keduk so kalilo, lang ejoi jun krugi aphan ta kacho-en dam. Arve kejang chinine arni keso chinipin anlo nelitum ke ephrang chitun ru. Ko-ansi nelitum ke kedo-iklo. La-ansi nangkesung-iklo nelitum ke. Dhonsing Ingti arong Disobai area. Dhonsing Ingti arong nelitum duk chotlo bon. Dukpik anlo. Dukchok akam le dukpik anlo. Nelitum lang ejoi kejun anta keduk ansi keduklo. Lasi Amarsing Tisso kopilo, nelitum non vote kipi kangtungtedet abang ke lapulo. Tovar nangpipo pu nangchechak ke, anu kaprek aphan ta ridam nanglo. Neli hem asor si akethelo. Ne atum pu nangchechak kluk pen le. Kopi apotlo pini arni an ke kevan thekthedet nangkok ke. Nelitum arve kejang pulote asap ta gari kedam ke aphet lamlo, ekeng anta damno. Pi apotlo pini arni ke. Lasi nelitum ke non ke kemesen asong aphansi nelitum ke vote ador keso vote ke pivek si pipo pen lapusi nelitum ke ining duk thepi. Kopilo Amarsing Tisso nangchechak pen ke non ke haidetlo, nangkecheklangji pu ke apher alamlo, bang masi bang haihe. Meeting nangpado le bang, haidet pen meeting nangpado pilo, rong asor aphan nangketoi inut banghini. Pilo na vangve ke vangpo, vangpo, vangpo na nangchechak vangve, vang haihe. Anke vang haihe pensi non abang ke vote nangpinai pa he, ador keso vote nangpinok ne Amarsing Tisso. Pipe, pipe ho, pima si pipe ho, pima si pipe. Morsing Tisso aphan ke piji akam asare. Nelitum ko-an e kosto keduk. Morsing Tisso abang si.